Laung sin manga parents tuwan. Kita' namu' bang di' da makamadrasa ha bihan, bang sin cellphone. Kita' niyu ini. Pitna sadja in ha lawm ini katan-katan. Bang di' makamadrasa, di' makural in bata'-bata' ha masa ini, tantu maglag na kaw sin anak mu usug, maglag na kaw sin anak mu babai. In kusug sin pitna ha masa ini. Na bukun biya' sin makural, amu in di' pagpaguun subay na sila makahapal sin Qur'an 2 tahun. Awn na protection nila. Makagaus na sila magdipin sin baran nila dayn ha problema. Iban maingat na sila masipug. Yaun na in Qur'an ha lawm sin jantung nila. Kita' niyu ba in manga kabataan yaun biya' amu in nag-anuk-anuk ha daig tungtung, o sa biya' tungtung maglagunak yaun. Unu tau, nang biya' wifi yaun. Nga. Laung mu yaun, sin amu in magtutunggu duyan. Na, sambil pa malisag tuyaw in kabakan mu. Ay, kaw unu na in ama' iban sin ina' di' mag-inu-inu. Kiyakaat mag-aw anakan pag-ubus pasaran. Na bang nagpasad na in kaamaan iban kaw kaanakan, unu in guwa' sin society natu'? Kami ini second generation ha masa ini. Second generation. Bang in second generation sin bangsa taniyu dimayaw, dimayaw in third generation mayta', in babai bihaun ina', in usug ama'. Na kitaniyu yan, taganak kitaniyu. Bang ini dimayaw katan in generation taniyu ini, in third generation, good boy, good girl katan-katan. Na bang ini di' dumayaw in time taniyu ini, tantu timangi' na isab pag third generation, kiyakangug na isab in bangsa taniyu. Na pangayuun taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn para, alhamdulillah. Ha kusug sin manga ulama magda'wa. Ha kusug sin manga ulama magpasampay. Kiyabayta' ku yan ha kamatauran, in pagda'wa niyu ra ini subay sadja Ramadan. In pagda'wa niyu subay sadja di ha bulan ini. In kamu dum iban sin adlaw. Mayta'? Naglalata' da kami sin pag-agama, mayta' bang magmarites sin way kapusan? Manga tuja makahuan maglata'. Dahil misan laung ha lawm sin kahuan, na kung mabiya' magbichara pag-agama, lubak. Kami tu, awn inum-inum tabi ini. Na, alhamdulillah, ha kusug sin pagbichara ta sin agama, kiyapansalan in taynga sin bangsa natu', nakatayma'. In pagnasihat yan bang niyu kitaun, dayng ha lisag, amuin puas magrib pa yaun. Sambil pa lisag 10 sin dum, sabuy na sa magnasihat sin lisag 11, natutug na in tau. Mamungmung na kaymu. Pag-abut na isab sin puas sin ini subu yaun, awn na isab. Pag-abut puas asar, awn na isab. Adlaw-adlaw, awn pagpatumtum taniyu. Bang natu' wala' hinang bihaini, di' kitaniyu tuwan makapaawn misan madrasa, di'. Sabab mayta', in manga tau makagaus di' da maingat sumuport. In manga tau taga alta' di' da maingat sumuport. Dayng para na marayaw tuud in magpangadji'. Pakadtuun taniyu in manga kaanakan taniyu. Na in taga sin-sin bihan. Wala' na naug, 1,000, 10,000, 20,000, karut ini simintu, basi, buhangin, parahan na kaw. Subhanallah. Bat in kamu yadtu didtu ha kaluang yadtu. Way misan hambuuk pilak sin namu'. Sa' nagpuspus sa di Ustad Kadapi bihan, maglagi, maglagi, maglagi. Uy na. Hangkaray da tuud, hangpu' simintu, yari na. Bihadtu in amu in biya' kuwan. Hangkan na, na kitaniyu wala' nagbichara sin karayawan sin pagmadrasa. Wala' kitaniyu nagsuysuy sin pag-agama. Di' makahati in bangsa natu'. Na sarayaw-rayaw pagsuysuyan, amuna in ha lawm sin class. Sabab mayta', professional na tuud in pagpangadji' natu'. Magsulat, magbasa. Sabab in kaida sin magtuntut ilmu', tu. Subay kaw makasulat, subay kaw makabasa, iban kaingatan mu in siyulat mu, iban biyasa in maana.